Joto no lamchok sa ou, Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao no aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo ang kaukma kta khe sa ye khnari ni hingmo le, ksung kaukma dei re se. Mami khe chini Bru dopha wo panji chung salai ou, 12 panji, 12 panji hing ye chung salai ou. Abo no ang simo rungmo le ong ya, are phi pho no tini yo chung naiphi nai sing khe, bangma chung si ou, lai thanngma bangma video rao chung snam ou, jater jat channel rao wo, chini Bru ni channel tongmo rao wo. Bru wai Usoi hing ye boro salaimo. Yaphang phuh wo le boro wo Bru wo se keha chung tong ou. Akhe Usoi Reang hing ye taoh yakgu wo se kaohlai ye thanng ou. Are baoh ye bo songnoi no sa ang sa ni mchu ou. Bru hing khe chung tini yo Usoi pho no pah se. Akhe Reang Uchoi hing soilai thanng thing se tini yo kaohlai ye chung thanng ou. Akhe chung nuh khna, tini Bru official North East Khupo pho no, chini Khupo sanai youhma Mkhuiyouh Gonita pho no sa khna. Are bai aboro pho chung srai srai khe bung sa ou, bodei khe Uchoi bai Bru ni kau no bung sa ou. Are phi pho chung Bru hing ye mchi ya naima. Khe boro wo ang sa mchumo le, tini yo Bru Reang rao PVTG department ni je nouh rao mai ye tongmo, ang bo kauthai no samo khe joto no ang khoma saingphi ou. Mami khe brang pho keha Bru ni ong baoh ye bo taoh wo PVTG maimo rao brang pho no mai naima mchang ou. Brang pho no mai ni nang ou hingmo ma rao no ang sa ni mchu ou. Bo ni loge wo tini yo chung Bru Uchoi hing ye onglai thanngmo, kaimung chungmung kaumung pho no thanng ha se, himba sasa phehlai ou. Akhe para juda ong khe kau pho phehlai ye thanng ou. Example, aini kau no ang sa nai. Ang chrai phang ching yo, tini yo bo Mongang toima wo tong ye tor ha. Himba aini para thai tini yo chung ang naiphi nai sing khe Kanchanpur North District wo. Ang kau samo bai aini para kho ni brouh samo, aini mma-mpha achaimo kau samo rao solai ya khe ye phehlai ye thanng ou. Aro bai taoh wo ang taoh kha taoh wo tong ye ang dolai yo tongmo bai khe aini kau, aini para kho, aini achaimo bai khe ye aini kau, brao ni kau sasa phehlai ye thanng ha. Abo dei kheno tini yo chung phehlai ye thanng ha, jati thanng ha, takhunoi chung si ou. Reang wai Usoi le takhunoi se. Himba chini story wo pho no tho chung no si yagmo khe Reang Usoi hing ye si yag thanng ha. Himba Reang pho bo, Usoi pho bo se. Nijer takhunoi khe ye ongphaimo kaohlai ye thanngmo ni baoh panda wo ang sakhnari nai. Brekhe takhunoi chung Bru se. Joma le chung le Bru se hingmo ma se. Ano bai ang boro aini video ching yo nang no sai khnari chung le bo Bru hingmo ni nang no bo picture pho no nang no ang phnuh ye tong ou. Bo phnuhmo khe bo se, Bru hing ye bo sahka wo nuh ha nang. Abo ni khe Reang Usoi hing ye nuh ha. Akhe taoh khe Panji wo song ha. Himba Panji wo nang nai, ang phnuh nai. Naga rao pho tini yo 32 ba 33 brang ni Panji tong ou, arpho brang keha Naga se. Abo dei khe chini Bru pho no tini yo chung joma wo ang sakro yamo ong khe 22 Panji hing sna. Mami khe ang boro bekhe 20 ong mi, 22 ong mi sa nai. Ada brouh le bo ang Panji samo no kose la ya pho no ong nai, ba ada le kaugboiphai pho no hing nai. Aro bai bo je kaugboiphai ong ya khou, chini Panji le 12 se hingmo ma abo pho ang mani ou. Himba taoh le 12 Panji hingmo bai chung tha ya ongmo ni baoh panda wo. Akhe Reang pho no keha Panji hing ye ong thanngmo ni baoh panda wo. Boro Tripura itihas hing ye naima keha boi soi ong tong ou. Aro bai joto Panji ni, joto jati, joto dopha ni Panji soi yagmo tongmo ni baoh panda wo skangther wo Bru ni Panji no ang sai khna nai. Abo ni yakgu wo khe tini yo Tripuri hingmo, Halam hingmo, Molsoi, Kolom, Molsom, Koloi hingmo rao no pho ang sakhnari nai. Aro bai tini yo khe Bru hingmo ni se, Bru, Reang, Uchoi hing ye thanngmo ni Panji no sa ang sakhnari nai. Ang soimo pho no jang remdouh, jang remdouh khe le soi ya, waiha bai total khe se soi ou. Molsoi, Meska, Msa, Tuimoi, Taumayakso, Apeto, Chorkhi, Raikchak, Yastam, Nouhkham, Wairem, Chongpring, bodei khe 12 Panji ong ha. Akhe Reang wo chung lakhaoh na, Reang, arpho Asuh boro wo chung nai ha, bo yakgu wo khe ang uchih ha boro wo Jolai hing thepha phi ou. Abo bo panji, taoh wo brekhe jang ni bo Jolai kma bekhe phai, abo no ang jang skang pore khouh phi ra nai, Uchoi hingmo kha ni. Apeto, Yakcho, Yarung, Waring hana, Yarung ya, Waring, akhe Kaisning, akhe Khiang, Chongpring, Jolai, Jolai Kcha, Jolai Taukha, Tuimoi Yapha. Aro bai nai di, boro wo panji chung jang ni pho jang tong ou, jang ni pho jang tong ou. Uchoi hingnai rao ni panji pho jang Reang hingnai rao khaoh tong ou. Akhe Reang hingnai rao khaoh ni panji Uchoi rao khaoh pho tong ou. Aro bai ye tini yo chung bo Usoi hing ye chung hingmo le chung jati khaohlaimo dei khe ong ye thanngmo bisi baluh ya khona hing ye ang ma choung ou. Aro bai ye chung joto le Bru sei, Bru hingmo ma se tini yo bo Reang rao PVTG maing thing yo chung joto suh Reang soi ye tongnai ba Bru hing ye tongnai rao pho no, tini yo bo Uchoi Brong hing sa tongnai rao no pho, tini yo bo PVTG department ni ang kro yamong khe brang no pho mai ni ongthou hing ye aini sak gothe wo la ang ma siri phi ou, joto chini NGO, joto chini houhgra, akhe chini jati dopha rao no pho no. Aro bo ye tini yo boro ma samo tong ou, ma hing khe boro pah se mile ye tong mi. Jolai, Tolai, Hor se tong mi. Jang khe ba Jolai hingmo pho no tong ou. Ong tong mi ba ye, chung boro nai nai sing khe tang pho ang 22 hingmo bai, jang 14 jodi se lasing phi thanng khe, chung tini yo 24 chini joma wo panji tong ou. Abo dei khe no ang bchimo dei yo le bo dei khe sa ou, are bo ye, Uchoi rao ni houhgra pho no ongthou bai video no nuhsao khe tini Uchoi hing ye soi tongnai rao, akhe tini yo Reang hing ye soi tongnai rao pho no bai ni video no nuhsao hing khe, nang taha choungsouh ye nai nai hing ye ang ma siri phi ou, akhe ang kromo dem phi ha hing ye pho no ma sa phi ou. Ma mi hing khe chung takhunoi se kaohlai ye thanngmo ni baoh panda wo, ada khe bo le, ri waying ni ru khamo ni tui ye pho no sanai tong ou, ada khe bo le athuk kchaoh bai athuk phoih khomo ni kau pho no tong ou, ada khe bo le apru khaoh ni dei yo phaimo pho no tong ou hing ye bangma khe chung samo ni baoh panda wo, boro wo ang srai srai khe samo le bo sei, panji khui ye nma pho no kroi, jang ni pho no jang tong ou, jang ni pho no jang tong ou. Akhe ake phuh wo chung kla rao lukoih kaimo, wakhom kaimo, abo pho no brang khaoh pho no kai ou. Jang khaoh pho no kai ou, ong ye tong bo, tini jora pho brang ni salpa pho ongthou, Bru ni joto suh NGO houhgra houhgra ong tongnai pho no ongthou. Abo salai ye nai khe, chung bro ni phai mi, ro ni ro ni se, bodei khe chung no skaoh hoih yagmo bai khe ye, tini chung kau thanng ha, yak thanng ha, hinglai mai ya, tonglai mai ya. Omo dei khe ye chung, bodei khe ye jati skaoh sking khe ye, mamsa no skaoh pai ye, omo dei khe chung kaoh pai ye thanng ha. Aro bo ye bo se aini tini yo nang no naithao, nuhthao, khnathao mo ni pho ong ya tini ni video le. Ma hing khe ang skang wo nang no aini video wo sa ou, Tripura Adibasi hingmo ni bsing yo nang no panji keha keha khe ang joto dopha ni sa ye khnari nai hing ye ang samo ni tui ye, tini yo poila ang uchih ha raisa phi ha, Bru ni panji ongmo brekhe ye, hing ye ang bo no sa ha. Aro bo tre buskang wo le tre uchih ha bo, tre juda juda panji rao no pho no ang sa ye khnari nai. Khakchang ha, Rajaha ni Khupo channel bai nang tre krung ye tong di, tre video kta mai sa nai ni baoh panda.